Syalom ras mejuah-juah man banta kerina, mejuah-juah man bandu kerina Mamre. Jumpa ka kita i bas PA Mamrenta i bas wari si sendah. Sope si orati Kata Dibata, mari dage ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, igejapken kami, Kam Dibata kami si tetap nemani, engkawali kegeluhen kami, o Tuhan. E maka wari lepas wari si ibentasi kami, megegeh kami, ras tetap ngasup kami ndalanisa erkiteken Tuhan si mpegegehi ras si engkawali kami. I bas wari si sendah pe enggo ka kami pejumpakenndu, i bas PA Mamre kami, Tuhan, enda pe meriah ukur kami ras kataken kami bujur man bandu. I tengah-tengah PA kami i bas wari si sendah pe, enggo ka kami ersikap lako guna ndengkehken katandu, Kam dage si masu-masu kami kerina. Ngerana dage Kam man kami, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna ndengkehken katandu. I bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Dage, sue ras bahan PA-nta, maka Kata Dibata si jadi oratenta i bas PA-nta wari si sendah, e me erpalasken Kitap Heber ntah pe Kitap Ibrani, pasal 12 ayat 1 seh ayat 3, bagenda nina Kata Dibata. Dage man banta, nterem kap saksi si engkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Jesuslah kita natap, sebab Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgengkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukuriNa mela mate i kayu persilang, janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ola kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa. Seh i jenda pengogen Kata Dibata i bas PA-nta wari si sendah. Bagi sieteh ras-ras maka surat Heber enda, e me surat si ipeseh man kalak Kristen si tupung e ngenanami kiniseran si mbelin, ngenanami kiniseran si mesangat. Jadi surat enda ipeseh guna mpegegehi kiniteken, gelah tetap megenggeng, ya, paguh ras setia i bas ngikutken Yesus, sekali pe i bas situasi ngenanami kiniseran si mberat. Bagi si ikataken i bas ogenta i bas Heber 12 enda, adi bas bahasa Indonesia, Heber 12 enda ibere alu judul Bertekun dalam Iman, ya, nasihat untuk bertekun di dalam iman. Jadi, e me harapen si ipeseh i bas kitab Heber enda nandangi kerina kalak Kristen i bas ngenanami erbage-bage kiniseran erkiteken kiniteken man Kristus. Penulis i bas kitab Heber enda i bas ogenta pasal 12 enda mengibaratken maka geluhta enda ibarat sebuah perlumbaan. Jadi i bas perlumbaan, kerina kita fokus ku bas garis akhir, ya, ntah pe garis finish. Janah i bas perlumbaan biasana kita pe berjuang gelah kita banci menang i bas perlumbaan e. Tentu enda me si idah i bas sada perlumbaan si ilakoken ntah pe si idalani kita i bas tengah-tengah kegeluhenta. Lit dua si jadi tantangen i bas kita bas perlumbaan si ihadapi kita i bas tengah-tengah kegeluhenta, tentu i jenda ngerana soal perlumbaan sebagai kita kalak Kristen i bas ndalani kegeluhenta. Dua si jadi tantangen si ituriken i bas kitab Heber 10:2 enda, e me, si pertama e me tantangen dari luar, ya, ntah pe tantangen eksternal, ya. Jadi tantangen dari luar enda e me pihak si pertama lebe banci jadi e me pihak si la ermeriah ukur i bas pertumbuhen kekristenen. Jadi, golongen-golongen ntah pe pihak si tidak senang akan pertumbuhan kekristenen atau pertumbuhan gereja, pasti akan terus mencari kesalahan, ya, menghimpit, ya, menghina, janah terus berusaha uga gelah menghambat gereja e, kekristenen e, la mengalami pertumbuhan. Jadi, itu sudah pasti akan dilakukan oleh kelompok-kelompok si tidak senang akan pertumbuhan gereja di tengah-tengah doni enda. E jadi tantangen man banta sebagai kalak si erkiniteken man Tuhan. Janah berikutna e me si merupakan bagian tantangan dari luar diri kita itu sendiri tadi adalah tuntuten pekerjaan, ya, tuntuten pendahinta. Ertina, i bas kita ngelakoken dahinta, i bas kita ngelakoken usahanta, i je pe kita ituntut, ya, uga gelah kita banci bas perlomban e banci menang. Uga kita banci menjadi seorang yang lebih bijak. Gelah kita banci fokus, janah banci seh ku bas garis finish ras ndatken kemenangen i bas perlumbaan e. Janah berikutna e me tantangen jaman. Jadi tentu, tantangen jaman si semakin hari semakin berkembang, semakin hari semakin maju pe tentu menjadi sebuah tantangen, ya. Uga kita semakin tekun, uga kita semakin setia i bas perjuangen, ya, i bas perlumban e. Jadi, i bas tantangen perkembangen jaman si ibentasi kita pe tentu si gejap maka tantangen iman kita juga akan pasti semakin tinggi. Ya, enggo pasti bas tengah-tengah kegeluhenta. Janah tantangen si peduaken e me tantangen dari dalam diri kita sendiri. Ya, internal. Jadi, tantangen e i bas dirinta sendiri nari. Ya. Tantangen e banci e me berupa biak, ya, karakter, ya, karakter-karakter si la mehuli, si la mejile, ya, si lit i bas kita. Janah banci jadi pe tantangen dari dalam diri kita itu sendiri adalah kiniteken si la erbuah. Ya. Jadi geluh si bage-bage saja, tanpa mengalami sebuah perubahan, tetap ikuasai sura-sura daging. Riahen denga siakap rusur dahin-dahin doni asangken dahin-dahin Tuhan. Jadi enda kerina adalah merupaken tantangen, ya, i bas kita memasuki nggeluh i bas sebuah perlumbaan i bas kegeluhenta sebagai selaku kalak si erkiniteken man Dibata. Erkiteken si e, arah Kata Dibata enda kita iajuk, gelah min kita selaku kalak si tek man Kristus, kita banci menang. Uga makana kita banci menang? Ya. Ikataken ndai i bas ogenta ayat 1 seh ayat 3 i bas Heber 10:2 ndai. I bas ayat 1a ikataken, "Ingetlah, maka nterem kap saksi si engkeleweti kita." Saksi si imaksudken i jenda adalah saksi-saksi Kristus, saksi-saksi Dibata, kalak si geluhna setia i bas kiniteken man Tuhan. Jadi banci sidah i bas Heber 10:1, bagi misalna ituriken i je, kalak si setia, si megenggeng i bas kiniteken, ya, seh maka ndatken kemenangen i bas Dibata nari. I bas Heber 10:1 ikataken bagi Kain, Enoh, Nuh, Abraham, ras si debanna. Kerina saksi Tuhan enda, la lit sada pe geluhna sidah si tanpa sebuah tantangen, tanpa ngenanami kiniseran. Tapi erkiteken ketekunen, erkiteken kesetiaanna man Tuhan, akhirna ia menang. E maka ikataken, erkiteken kinitekenna man Tuhan me, ya, maka ia iselamatken. Jadi, i jenda ipersingeti kita maka, ingetlah, ya, nterem kap saksi-saksi Dibata, ya, si ngkeleweti kita, si enggo leben ncidahken kesetianna, ketutusenna i bas erkiniteken man Dibata, sekali pe ngenanami kiniseran-kiniseran si mberat i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka i bas ayat 1b ikataken, ya, gelah kita banci menang i bas perlumban e, aguilah kerina dosa si ngambati kita, si ncerawisi kita. Jadi kata aguilah i jenda seri ertina ras menanggalkan, melepaskan. Ya, menanggalkan, melepaskan kai kin si menghambat kita guna seh ku bas garis finish mencapai sebuah kemenangan i bas perlumban e. Si kerina harus silepasken i bas dirinta nari. E maka ikatakenna ndai, aguilah kerina dosa si ngambati kita. Ya. Kita lepaskan, ya, kita tanggalkan itu i bas dirinta nari, sekalak-sekalak. E maka i bas ayat 1c ikataken, tutuslah ngikuti perlumban e. Jadi salah sada kunci kalak ndatken kemenangen i bas sada perlumban memang adalah ketekunen ras kesabaren. Ya. E adalah sada hal si sangat mendasar i bas kalak si ngikuti perlumbaan. Janah bage me i bas ogenta pe isingetken man banta kerina sebagai kalak si ngikutken Kristus i bas tengah-tengah kegeluhenta. Tutus. Tutus, ntah pe bertekun. Ya. Jadi bertekun enda bali pe ras sabar, tabah, megenggeng. Ya. Bagi si ilakoken saksi-saksi kiniteken si arah lebe, saksi-saksi Dibata si arah lebenta, bagi si ikataken ndai i bas Heber 11 ndai. Jadi tutus, bertekun, sabar, megenggeng, e adalah salah sada kunci i bas kita ikut i bas sebuah perlumbaan, apalagi guna menuju ndatken sebuah kemenangen i bas perlumbaan e. I bas ayat 2 ikataken, kempak Jesuslah kita natap. Sebab Ia me sumbul kiniteken. Sekaligus enda me pe jadi temanta i bas PA-nta sendah. Kempak Jesus kita natap. Uga belinna pe kiniseran, tantangen, perbeben si nihadapi kita, i bas mpertahanken, i bas ncidahken kinitekenta i tengah-tengah doni enda. Si gejap maka labo sebanding sitik pe ras kiniseran si nanami Tuhanta Yesus Kristus. Tuhanta Yesus Kristus si nggit ngenanami kiniseran, bahkan seh mate i bas kayu persilang. Gelah aku ras kam, gelah kita kerina banci ndatken keselamaten. E maka ikataken i bas ogenta sendah, ya, kerina kiniseran e igengkenNa, gelah kita banci terkelin. Jadi arah enda, ya, i bas kita erkiniteken man Tuhan, i bas kita nggeluh i bas perlumban, perlumbaan i bas mpertahanken kinitekenta i bas erbage-bage kiniseran si ihadapi kita. Janah iarapken kita seh ku bas garis finish. Janah la hanya seh ku bas garis finish, garis akhir, tapi pe kita ndatken menjadi seorang pemenang. Kitab Heber enda ngajuk kita gelah kita natap kempak Jesus. Jadi siidah kiniseran, kinigenggengen, kesetian Yesus me si jadi teladan man banta, si jadi pergegeh man banta, gelah kita pe ngasup jadi kalak si erkiniteken, jadi Mamre si megenggeng, si saber, si setia, sekali pe ngenanami erbage-bage kiniseran, tantangen-tantangen i bas kegeluhen ngikutken Kristus e i tengah-tengah kegeluhenta. E maka i bas ayat 3 ndai ikataken nina, "Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus, maka ula kitik ukurndu, dingen banci pe kita ula kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa." Perpulungen Mamre si ikelengi Tuhan. Sebagai manusia kita, ya, melala kal si erbahanca, si mpeturah kitik ukurta. Termasuk pe i bas kita ngikutken Kristus. I bas kita ndahiken dahin-dahin pelayanen. Melala hal si erbahanca ukurta kitik. Janah la terjeng banci kitik ukurta ngenca. Banci pe mpeturah putus asa, putus pengharapan. E maka, yah, enggo me gia lo pala nari. Tutussa kal ngikutken Dibata e. Enggo me gia. Lo pala nari gia kudahiken dahin-dahin pelayanen e. Hal-hal si enda banci saja terjadi, banci saja sialami selaku kita manusia i bas tengah-tengah doni enda. Erkiteken si e, ya, bas kita ndalani kinitekenta, iajuk kita maka Kata Dibata me si jadi gelementa. Terlebih kempak Jesus kita natap. Adi kita natap kempak Jesus, la lit hal si erbahanca mpeturah kita putus asa, sekali pe melala hal si la bagi ukurta. Sekali pe melala hal si bahanca kita bergumul terus. Sebab siidah erlajar kita ku bas kesetiaan, kinigenggengen, kesabaren Tuhanta Yesus Kristus i bas ngenanami kiniseran. Janah ikataken ndai, ya, kiniseran si inanamina e la kai pe akapna erkiteken idahna si jadi keriahenna, kemenangen si enggo nimai arah lebe. Tentu enda me pe jadi cikepen man banta kerina. Natap kempak Yesus si enggo nikapken kemenangen si tuhu-tuhu man banta, si enggo nikapken upah si mbelin man banta. E me jadi gegehta, e me jadi kekuatenta, guna tetap setia, guna tetap tekun i bas erkiniteken man Tuhan, sekali pe erbage-bage tantangen, erbage-bage kiniseran si ihadapi kita. Tetaplah jadi seorang pengikut Kristus yang setia, yang tekun i bas tengah-tengah kegeluhenta i bas doni enda. Tetaplah jadi pelayan Tuhan, ya, pengurus si enggo ipercayaken Tuhan, pengurus si setia i bas ndahiken dahin-dahin si enggo ipercayaken Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhen. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu i bas katandu, si enggo iorati kami i bas PA wari si sendah, o Tuhan. Kam dage si masu-masu kami kerina. Gelah kami tetap ngasup natap kempak Jesus. E me si jadi gegeh, si jadi palas i bas kami ngikutken Kam, gelah tetap kami setia, tekun, sabar i bas mempertahanken kiniteken kami man bandu, seh ku garis finis, janah ngaloken kemenangen. Enda me Tuhan si jadi perayaken kami kerina. Tuhan si masu-masu. I bas Jesus Kristus kami ngataken bujur man bandu. Amin.